Azul, tikkelt nniḍen, aḥric wis tlata n tedwilt-nneɣ, umi nsemma, donc, la crise anti-berbère de 49, neɣ tazɣent mgal tamaziɣt n 49. Ḥebseɣ-tt di uḥric-nni wis sin, belli mi akken i d-yuɣal Messali Ḥaǧ si la Suisse, yuɣal-d s wudem ajdid, ifka-yas-d, amek i qqaren, tisignatin, Cakib Arslan, tisignatin n tiɛuṛubt d tneslemt, yuɣal akken d-qqaren ula d yettarun, yenna-d iruḥ s ukustim, yuɣal-d s ujellab akked chapeau-nni n Sṭembul, donc yerra iman-is amzun d lwaḥid, d nnbi i d-iṣubben ar tmurt n Lezzayer. Daɣen annect-nni, netta, akken qqaren ugad i t-yessnen mliḥ, i yuran fell-as aṭas, yettḥemmil aṭas iman-is, yettḥemmil lkarizm, yettḥemmil ad d-iban belli. Donc, d acu i ixdem netta da, parce que yeẓra belli ccab neɣ agdud aɣerfan, ama d Leqbayel neɣ d wiyaḍ, ttumeḥnen aṭas, aṭas. Daɣen ṭṭfen aṭas di la spiritualité. Xaṭer yiwen ma yelaẓ, yettaṭṭaf di la spiritualité. Donc, netta, ilɛeb ɣef annect-agi. Yusa-yasen s uqendur-nni, amzun d Ṛebbi i t-id-iceggɛen. Donc, yewwi-d aṭas n lɣaci ar tama-ines. Ladɣa Leqbayel. Ma nugad i ifehmen timsalt, l'élite intellectuelle kabyle i yellan di l'ENA, fehmen belli c'est un jeu, c'est un comédien qu'il est en train de faire. Donc, iwɛer-asen i wakken ad fehmen agdud aɣerfan. Iwɛer-asen aṭas, aṭas. Ihi, donc, Messali Lḥaǧ yesnulfa-d aɛdawen zdaxel n l'ENA. En même temps, mi d-iḍegger s annar n tsertit tikti-agi n uzarug neɣ n timunent, l'indépendance, les autorités françaises, ils ont fini par l'interdire, interdire l'ENA. Kecment même ar lḥebs. Donc, yegdel umussu-agi n yitri n Tefriqt Ugafa, l'ENA. Melmi yeḍra-d wacaki? En 1929, neɣ 1929. Donc, ihi, après, acu i yexdem Messali Lḥaǧ? Isker-it-id s wudem nniḍen deg useggas n 1937. Yefka-yas isem PPA, le Parti du Peuple Algérien, akabar n uɣref azzayri. Dinna, yeffeɣ-d ɛinani s wahil anda gar tuneqqiḍin-nni n timunent, l'indépendance, yefka-yas azal aṭas i temsalt n ddin, tineslemt, akked taɛrabt, d ayen yeǧǧan yekker-d Leqbayel, ffɣen-as-d, nnan-as mačči akka i nemsefham, mačči akka i leḥḥun lecɣal. Leqbayel, à l'origine, c'est des laïcs, donc nnan-as ilaq ad nessexlaḍ timsal. Ha, tutlayt d ddin di temsalt-agi n tsertit. Ihi, texleq-d une crise. Ayɣer ma ur tt-iwala ara, yettkemmil kan abrid-is. Yettkemmil abrid-is, donc llan aṭas n yiɛewwiqen, telḥa-d temsalt akkenni alamma d iseggasen n 45. Anda daɣen kksen-as les autorités françaises akabar-agi, le PPA, ibeddel-as isem. Amek i ixeddem? Yettbeddil isem. Isemma-yas MTLD, Mouvement pour le Triomphe des Libertés Démocratiques, neɣ amussu n tirennit n tlelliyin timagdayin. Ihi, wakken yettwassen s waṭas le PPA, yeǧǧa isem-nni, ibeddel-as kan i statut, yerra-t le parti PPA MTLD, leḥḥun di sin. Bac akken ad yeǧǧ les anciens militants yellan di le PPA ur ttruḥun ara. Donc yella, yuɣal yella ɣef tikerkas akked Imaziɣen, wigad i s-d-ikkren ɛinani, bɣan ad t-ḥebsen deg wayen ixeddem. Ihi, aql-aɣ tura deg useggas n 45, acu i yeḍran? Deg useggas n 45, daɣen imi d-ixleq PPA, l'MTLD, Iṛumyen wwin-t ar lḥebs. Wakken yesɛa cciɛa, isuffɣen-d amussu-agi MTLD, suffɣen-d azal n 20,000 Izzayriyen di Lezzayer tamaneɣt, di Alger, i wakken ad ḍelben, i wakken, akken, mačči ḥaca netta, même wiyaḍ, wwin-ten ar lḥebs, i yellan deg umussu-agi MTLD, ffɣen-d iberdan i wakken ad ḍelben, i wakken ad sen-serrḥen. Acu, amek i d-rran les autorités françaises, wten-ten, d annect-nni i d-yeǧǧan, acu akka yeḍran di mayu amezwaru, n mayu n 45. Mi ten-wten akkenni, dɣa, ssmana mbeɛd, le 8 mai 45, di Sṭif, di Xerraṭa, di Galma, ẓram acu d-yeḍran, axeṣṣar-nni, le massacre-nni i yettwassnen s-yes, i yettwassnen s le massacre de Sṭif. Ihi, aql-aɣ di 45, ur tettut ara. Donc, mi akken-nni, wisem-is, Messali Lḥaǧ, yeḍra-d wayen yeḍran, suffɣen-t-id, xaṭer ugaden, Fransa tugad, mi twala lmersa-nni, suffɣen-d Messali Lḥaǧ si lḥebs akked wiyaḍ. Messali Lḥaǧ yuɣal mi d-iffeɣ, yeǧǧa am zik, yeǧǧa yesɛa lɣaci, même ugaden i yellan deg ukabar-ines MTLD, akken ad ddun, ddan yid-s. Netta ala. Leqbayel yakk i yellan deg ukabar-nni, PPA MTLD, ffɣen-as, nnes mačči akkaki, ilaq ad tettixreḍ. Tu vois, yekker-d umennuɣ. Donc, tellement yeḍra-d ccwal zdaxel ukabar-agi, PPA MTLD, amek i yexdem Wnat Messali Lḥaǧ, yebɣa ad yerwel si ccwal-nni. Sani i iruḥ? Iruḥ daɣen ar Fransa. Di Fransa, mačči ar Fransa, surfet-iyi, iruḥ ar Mekka, iruḥ ad d-iḥiǧ. Di 45 iruḥ ad d-iḥiǧ. Ama lḥeǧǧ-agi d tasebbiwt kan. Xaṭer ilaq ad nẓer d acu i yeḍran di 45. Ddunit temhewwal. Telqed tuddsa n tmura tigraɣlanin neɣ l'ONU. Ok, l'ONU tekker-d, tettwaxleq-d imiren. Daɣen yettama l'ONU tuddsa n tmura taɛrabin. La Ligue arabe tettwaxleq-d. Anwa i yellan sdeffir la Ligue arabe? D Ɛezzam Paca. Daɣen d wayeḍ, am Cakib Arslan, tella-yas tiɛuṛubt d tneslemt deg wul. D netta i yuɣalen, Ɛezzam Paca, d aselway n tuddsa-yagi n tmura taɛrabin neɣ la Ligue arabe. Juste, akken i qqaren, i umezruy, Ɛezzam Paca d amaṣri, meɛna laṣel-is d alibi. Si Libya i d-iruḥ Ɛezzam Paca, Ḥasan Paca, u Ḥasan Paca-yagi yuɣal yemlal mi iruḥ ɣer Mekka, yemlal-it Wnat Messali Lḥaǧ, dinna daɣen yefka-as-d timsirin amek i ilaq ad isqwu lǧehd n umussu ineslem d taɛrabt di tmurt n Lezzayer. Mi d-yuɣal, donc daɣen il a renforcé le nationalisme arabo-baathiste-ines davantage. Atan dɣa dinna i terwi. Mi d-yuɣal di 46, dɣa bdan Leqbayel, gar-asen Imac Ɛmer, ttemlilin. Imac Ɛmer, yella netta d amezwaru, ad nuɣal ɣur-s, iruḥ ad yessexdam kra n les jeunes akkenni, gar-asen Ɛmer Weld Ḥmuda, gar-asen Wnat isem-is, Bennay Waɛli, Ḥusin Ayt Ḥmed, Muḥend Yidir Ayt Ɛemran, wigad llan yakk d inelmaden, swa di llisiyat, Ṣadiq Ḥeǧres, di llisiyat neɣ di lycée n Lezzayer. Donc dinna yebda asen-d-yessefhem s anga ileḥḥu Wnat isem-is Messali Lḥaǧ, u ilaq ad yettwaḥbes, neɣ ma ulac, ad truḥ deg-s tmurt, ad truḥ tnekkit neɣ l'identité-nneɣ. Donc ihi, wigad-nni ssawḍen armi d-kryin deg useggas n 49, tazɣent-agi n mgal tamaziɣt neɣ la crise anti-berbère de 49. Tura, tazɣent-agi, ma ttafeɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s, tazɣent-agi, ɣur-s s telqayt deg uḥric tayeḍ. Ama bɣiɣ kan ad kemmleɣ, bac akken ad nissin argaz-agi davantage neɣ akter ugar, Messali Lḥaǧ. Acu i d-yeḍran si 49 d asawen. Smenyafeɣ ad wen-d-ɣreɣ kan quelques étapes très importantes, bac akken ad nsekker tamsalt-agi n Messali Lḥaǧ. Donc, nenna-d belli di 49, deg 49, uqbel 49, uqbel 49, di 47 exactement, ok. Le PPA-MTLD, i yellan clandestin, parce que kksen-as, yettwagdel, il a été interdit, il était clandestin, yexdem yiwen ugraw, un congrès, anda, di Belcourt, deg 47, anda i d-yesbedd yiwet n tuddsa timeẓlit, neɣ une organisation secrète, OS, en 47. Imi di Belcourt, fkan-as srid i Muḥemmed Belwezdad. Muḥemmed Belwezdad, mmi-s n Belcourt, ɣef annect-nni tura Belcourt tuɣal Belwezdad. D netta i yesselḥayen l'organisation secrète. Ama uglan i yellan sdeffir-s yakk d Leqbayel. Donc c'est le bras armé de PPA-MTLD. I wakken ad d-heggin tasuta ay iruḥen, i wakken ad kafḥen, i wakken ad d-awin timunent n Lezzayer. Donc, après, melmi ur yeɛṭil ara Belwezdad yehlek, lehlak aṭṭan n tuberculose, yemmut. D anwa i yella le plus placé-ines, l'adjoint-ines, d Ḥusin Ayt Ḥmed. Ḥusin Ayt Ḥmed mi tt-iṭṭef, iselḥa-tt akken iwata 2 iseggasen. Si 47 alamma d 49 mi texleq tezɣent-agi mgal tamaziɣt. Iwakken ad nẓer acu i d-yeḍran imiren, amek Ayt Ḥmed yuɣal staxren-t-id, ɣef ssebba-agi la crise berbériste, ad wen-fkeɣ ttiɛad deg uḥric i d-itteddun. I tirdi, qqimet di talwit.